mara doan phanta adap kimia kardom pajirlo nil birta than bang sami claret bp non arjui tha birtang ton pen Kidam tanjang mi poni phai creep clearly India Alliance PHLC pen Congress atum chenang si di fuka sadon dri adung along kachesong pon kidam tanjang mi poni phai circle party asam angkang long assembly election sapan rar atum pen vote chopon langsung si lakha phari si rakyat di kueli angkang polling station lakha pokte pla troxy dari left ding ano or po apor apai anta arta kaviau supye tumapan vote pajok kontuare laso hut inut tahinya tum hedun nong si video social media nong anta chitham tutu lasi laso rondre mate reging diklen tapaleti arong kali lasi udali left menganong raratu vote pajok kontulanji mate repol the thunanji pusi PHLC territory maipu retired IAS JI Kathar pen pachini pon bihu ke cheng hosita kang nang ko ka thegela son lo jo athema lage time bound alarm pina apot pedelote repol ke honadagi asini tum repol ke hang bangke odali number 57 PS number 57 odali left wing abang halada arnisi election ke dor ni polling arni bagi tho pita hadarat arta kave arlo so tompan arlo so mar tompan hadat vote pape jok hore tu amat bang thli ohomia tum alang litum podun lok lo thek dun lok lo ama se alang litum free dun phun lo ma thala arlo so mar tom bange kat ru pusi alang litum bange thek long pe ma amat hala presiding officer mane ne tum han arjulo lage ilitum social media long da theklong hurlo alang litum reply pi pe me thek thedet athema ladak ni tum suspect lo ladak ke rigging pe dovek lo latum la baji pho pen cheng lok lo mene amat lasi haladak rigging dovek lo a record potro bange avejata thek rigging pu se ta ladak rigging pe dovek lo la sini tu di mana bangge hadak repol vek nangi pula hello atima lason arjulang bom a record chepa vede titi bang kai noi kang hu tunge ni tunge chong hu lo hu pu bang yok ei san the de dia pote ma jo la si la record tu ge long le de ji mini seta bang social media long anta flash det lo la solam la si kadu beta kachini pe mi ningkang samya phat ladak la isia dim bange repol do thwek nang ni pusi ni tum kadima na pen laso putak pen karbiang long di sepanta memorandum ta pajupon news report KATV news West Karbiang long lakai si Duaram la constituency ke parlo pangti senar aromikar monsing teron milik lapen kache like thepia so pokleng ronjit teron milik arjiting plui pen cancer ke so ke long lok pen ajok ke so ke chelangji aphan ke theki dinga to aphan kachuli sonsi ronjit teron milik achor serdi hun terang pi pen lang ke than kachini juna ten puluti alang li keso ningkan hini dolu pusi thanang pachini di keso kisik ketan open ajok kedam tang theripun phai ingko lagi thom arni nagang long sopi am keso chelang dam keso ketan open ajok nagang long sopi pen kapre kadin chelang dam thunanji pusi hadak doktor atum nangki pudun pusi nang than pachini dun rinti kela pukeso dan nang tora met nangka Ronjin milik. Kunan tu dah lokasi ni kan. Siapa? Kunan ni kisah cedang dam ton belum apa. Cilang iki kodo. Iki cilang iki pan puisa. Beli tadi jo. Lo iki kedet lo. Long pentap. Asap sap sup nang rap ik bom lo.
mesti Silang Hindi long lita dito si Jor Erdot ang ke long ikikikal nugang tapon iglo ang andong katapon ro ang ke pulsanon bang ke igig der lo rong asota bang nang rap iglo ang son lo manitu kinang itu pansak halo Lason si ronggang bura pencheng lok rong asar atum an sitami sirung cherek pen cherap dun rinti lo boy pit sitami keramtang kevang pen chenglok ki so cheleng japan ke dor di det pen jok hemisi chewan tu det lo alang ni tum ke so cheleng japan hem rit longli philang do am sitami chejor lap lo sitami mimi det lasiput hot kachelang dam japan ke iselong ke chari pon ke theki di pen dang lo ning ke me do an sitami nang cherap dun phur thapusi a hem sor pen chenglok rong sor atum hirang ke theng no pen ke rap chuning di pon Weskar benglong Ramlang mostilong dak penglang so tim tu nilirong lo pantis narong nili agamra risoro la nilirong amikar mane mekar dakali abarika supo masi suide lo ke soje din lo nil tum ta cherap nu uchitu kitun lo tangkamar chirung lo same chelang bom tami bimiter lasi dona ba ke kachuneng ri thui ba nil tum na dak ukeliem Probataro Chandrasar panta aku nak rap thap usi chuning lo aprang rap lo stame anse aku cerap situdun tu pante unilin beta si chuning lo lapen ke dak il tum kaching honnai karbeng long cm sar tuleram panta chuning lo nalihin pe stame on an pen na cerap ni pansi chuning ri dalu ni ro metar sudar lo jirdin tuilom il tum hospital nogang chepon lo pu swaring chepon ni gitu ne Lasinon di fuk an ke cepon jepan sabso tangkama nangrapun hak sini nili rongasar hui pentame na chuning rilo alang litum aphan ke rap dun je tum do poloti screen along ke baklang mobile number 7099854548 along humri igno lapen online ki pije tum do poloti la aber ki pi QR code do igno Borthol pen Priyanka Balniki KATV News Pinya birtalan si kang tonlo dumi thakmi kardom